Bioskop pinggir wae. Itu lewat kita ya. Ini aku seneng kok ngerti nek cara dipupit ning Wonosobo wis seneng sih nang perjalanan. Nah, itu kuda. Makanya perjalanan ya, Mbak. bae berarti sing cekek terus dulu. Kok ayah wae sing ngomong. Ya, di video ke. Lanjut. Udah. Nanti tinggal dipotong. Ya takut kalau tinggi sekali. Takut kak. Beneran. Adanya tak. Ini mau. Oke tadi. Kok Oh, siapa? nanti ya. Karena gini ya. Ya nanti tak jatuh. Masuk angin itu nanti. Tumben. Terjunnya rugi tak? Enggak, ini tertutup kabut. Ngopi bae. Kok nggak ada Bisa di aja. sini ya? Sepi. Barengan nih Mas Teh.